Wel, dwi'n ôl yng nghanolfan y ffermyr ifanc, a sori os dwi'n dechrau glyfoeirian, mae yna fwyd bendigedig ar lle yma, dwi eisiau bwyd braidd. Gen cadw'r cwmni fi, mae yna ddynes a teitl pwysig iawn. Gyfi gesio wan, cadeirydd, is-gadeirydd marchnata a... Be oedd y llall? Digwyddiadau marchnata, ie. Ti bron o fod na? Gesio'n hollol o'n Carel Morris wyt ti, de? Ti'n gwybod gymaint o hynny. O, no, dipyn o swydd, yndi? Odi, mae digon i wneud, a gan bod cyrffi Cymru'n dathlu 90 flwyddyn nesaf, so mae lot o bethau yn y gweill sy'n mynd i gael ei gyhoeddi cyn bo hir wedyn, yn blwyddyn prysur iawn o'n blaen ni. Sgen ti'n exclusives yn ei fan hyn, wan? Dim cweit. Right. Na. Watch this space, fel ma'n dweud, ie? Yn gomos. Wel, nôl at heddiw te, mae yna gystadleuaeth go ffansi mlaen. Mae beth sy'n ar y gweill yma, dwed? So, decorating y yw log o'r gystadleuaeth sy'n arno gyda ni ar y funud. So, mae awr gyda'r cystadleuwyr hyn i Addurno Boncyff Nadolig. Dim hawl dyn nhw'n dod â dim addurniadau sydd wedi cael ei wneud o flaen llaw. So, mae oni bai am icing. So, mae popeth i chi'n gweld yr addurniadau mas o icing a pethau fel i gyd yn cael ei wneud ar y diwrnod wedyn. So, lot o sgil gyda nhw, mae rhaid gweud. Mae o'n rhywbeth arall yn y catalog mawr o sgiliau sydd gen ffermyr ifanc modern, ynddi? Oes. Sa'n siŵr shwt fydden ni da'r gystadleuaeth yma, mae rhaid gweud. So, hats off to them. Maen nhw'n gwneud jobyn bach eitha da. So, fi'n edrych mlaen i weld y final item sydd dan nhw. Awr sydd gen nhw. Ie. Mae'n o bron, mae gorffen, sy'n ni'n meddwl, rhain yn nhw, dyn nhw? Do, fi'n credu ni'n dechrau... Fi'n credu ni 40 munud, 45 munud nawr trwy ddweud. So, ddim lot o amser ar ôl dan nhw. So, rush nawr, ond mae diwedd siwr o fod gyda lot o nhw. Swn i'n meindio berniadau i gystadleuaeth yma. Mae yna jams am bell i geged, siŵr oes? Ar ôl beirniadu falle, Eiron, ar ôl ni falle. Fi di mynd yn rhy bell. Be arall gen ti ar y gweill, wyt ti'n brysur iawn yn y ffair yma? O, so eitha busi heddi, fel rhannol rôl digwyddiadau marchnata, ni sy'n tynnu'r lluniau o'r rhannol gystadleuaethau sy'n mlaen. So mae lot mlaen ar rota heddi. Mae siwr gymaint o gystadleuaethau mlaen heddi da'r ffermyr ifanc. Mae rhaid ni'n neud siŵr bod ni'n dyla pob un o'n nhw, i neud siŵr bod pawb yn gweld nhw. Neu calendar y ffermyr ifanc, mae'n anhygoel ar y Steddfod wythnos diwetha. Oedd ti'n brysur y fanna siŵr yn tynnu lluniau? Do, ie. So na, mae'n anodd cadw lan y popeth sy'n mlaen, ond wouldn't have it any other way, mae'n rhaid gweud. Neu well bod yn brysur, yndi? Odi, yn gwmws. A rydyn ti'n cael rhyw ffwl fel fi'n cadw ti'n ôl o dy waith, felly ni adael ti fynd, Carel. Diolch. Diolch am y sgwrs. Tara. Tara.